So ngo Majuli sé dung, Borarimora, supak gípí dung, supak sindang ngok lamko sé péttí arík ngobong, kato ajako, péttí arík, péttí arík. Aipé mane, kaporak mane. Kangkotok ajako. Ngoluk sé Majuli jaga saipé péttí arík idak, aru katíl dulang kisu ajako video bipé. Odokké ngok vlogging channel, Ekolobyo Vlog. Aru ajako kangkotok baru. Aipé idém, kabék tokonam bugori doloi dungkun. Idém season atokonam. Kintu ngoluk kada bulu idémpé bulu imang baru. Jaga sob gíla ajako kapadung supak sinda Majuli Boralimora. Majuli Boralimora no supak sin dung. বহুত ভাল লাগিছে। Aipé kapoda. So, supak Kamrang émnam jagat dung, aru Kamrang raja gíyangel gínna, kangkin ngok sosu bari dungai. Aru émdakom sina Kamrang jaga sém ajako kangkotoka. Proti perat bulukké sidak. Ekdom pura, ekdom place té, jitu jaga ngo gíyar na mane gílengai kumar, iman mane bhal. Aja baru kangkotoka baru. Selek dolo dé, ara ara ipampo mokol tana, Selek dolo aiyopé beauty place ase, ase baru. Dhuniya ase. Kaporak kintu. So, bulum notun notun aru January ami ekdom pura picnic place. Ekdom pura picnic place iyat. Picnic ém doka bula dei. নতুন বছৰ উপলক্ষে আপোনাক শুভেচ্ছা জনাইছোঁ।